Minggirin minyak. Nih Aki, aneh buatin kopi. Salah. Salah. Salah Aki, yang bener ini kopinya. Namanya siapa bang? Bertrand Aki. Oh, bagus bener namanya, Kipli. Nama dari orang tua itu. Nama aneh Bertrand Aki. Bertrand. Tetangga aneh juga ada namanya Kipli. Namanya Zulkifli. Namanya kayak Nabi ya. Masya Allah. Tapi nama aneh Bertrand Aki. Ya udah, aneh doain. Semoga ente adabnya bisa niru kayak Nabi. Ya Allah, ujian apa lagi ini? Ya Allah. Berikanlah kesabaran ya Allah. Amin. Amin. Ngomong-ngomong, itu Pak Lurah kagak bisa ditelepon apa? Biar datangnya lebih cepet. Aneh mau meeting di Senayan. Apaan? Aneh ngomong ke kanan, dijawab ke kiri. Pakai bilang mau meeting di Senayan. Justru orang-orang budek begini lagi banyak di Senayan, Bang. Ngaco ente. Gedung Senayan kan tempat para pejabat. Yang bilang gedung Senayan siapa? Ente sama aja sama dia.